dadapilan ket may sa akayong agilingan ana aramid iti kayo asagat wenno mulabe. Daytoy agilingan ket aggaraw laeng babaen iti tulong ti may sa anwang. Kang runaan daytoy nga maaramat iti panagahamid ti bennal nga isu iti mausar iti panagahamid ti basi. Maiyarig daytoy dadapilan iti biag dagiti pittigen. Kas iti inna pa nagpuligos, babaen ti tulong tinwang, mapespes ti unas nga isu iti maaramid ang mapaingel a basi. Kas kadagiti pittigen nyo, agpasaragam man iti rigat, tuok, panubok wenno didigra, sikikired kam tulatta amang sango, wenno mang sahanget kadagitoy apasamak, babaen iti tulong ti Apo a namarsua. Topping last year's well-applauded nationalist theme will not be easy, but Pidig returns with another powerful story. In just moments, we will witness a battle fought not just with weapons, but with spirit. Robbed of their cherished basi, the people of Pidig rose against Spanish rule, armed only with bamboo spears and courage. But was bravery enough? Tonight, their struggle takes the stage. What we prepared this year was definitely a level up of what was staged last year. The nationalistic approach will be evident again. We focus more on how Pidigueños prepared themselves and started the revolutionary act against the Spanish colonization year. Showing not just the battle, but also the pain, fear, and sacrifices. The staging is more immersive. We use lighting, music, and especially emotions to pull the audience into the chaos and sorrow. Tawen 1807, naglidem tangatang, ti unos ti 13 aldaw, kinaulpit impalakam, kinaltay amin arapag kinnamnama, daytoy ti pakasaritaan to'y ilimia, Pidig. Detoy ti oras, sa kanatag iti armas, detoy ti oras, umayan ti kanas-kanas, nyakato'y pasamak, akep-akep mato'y ringnak, kasano manen ti biyak, no at damit kayang gubat, amay pawin at basi, basi nga pagbigan mi, ang araming tayo lahat basi, awan maglapit, kanyamin, darasem, awan oras nga ulisem, umayin ti gubat, agritang, agaliptang, Sarat kera ket di milik likan
revolution.